Hnub no peb tuaj thaij nam npam no, peb tseem sib tham ib pliag yuav mus ua leej twg li rau leej twg li na. Cas koj muaj li hla kawg ne yom? Peb lom zem kawg na. Hnub no kuv tus me nag nyob puag nram xeeb nws tsis tuaj kuv chim siab kuv mus tsev os. Xav ua ntawd mas. Hnub no peb thaij nam na. Ua laib khw thiab quaj tiag tiag na. Zoo saib kawg. Los ntawm na. Ua nam quaj, ua laib thiab tseem quaj tiag tiag li na. Thaij nam khwv kawg na, ntuj los los nag los tseem tuaj thaij nam qees na. Qhov tuaj puas rau pem dua lawm yom. Peb ob peb leeg no, ob peb leeg no, ob peb leeg nyob hauv tsev na. Ua nam na. Yog mas. Yog mas. Ua li daim nam ib. Coj tsheb ob peb lwm lawm yom. Ib xees na, twb tias ib xees no. Neeg zoo nkaus li kuv no tsis muaj tus nco los kav liam yog. Yog lawm mas kav liam yog, kav liam. Koj nyob twm no yog txog ntas tes le ne no. Xov Paj na. Xov Paj nyob hauv. Xov Paj nyob hauv. Koj nqa lus ces koj luag, koj nqa koj luag. daim nam nrov cog corona koj yuav tus poj niam siab, daim no ces ua ces yuav tus poj niam qis no na. Peb ua me me aim kom nrog li tuaj video, thov nam tu siab xwb. Kuv kom koj lug tes ua lug, koj txhob lug lub no lug lawm. Koj puas tau mus Kuv tsis tau noj tshais, kuv tsis tau noj tshais. Qhov kuv tshaib tshaib vim yog kuv tsis tau noj mov, mov qhov mov tsheb Khuv li thiab los tuaj nav tuaj tsis tau noj mov na. Thaij kom zoo na, thaum hais lus los kuv nyiam qhov thaij kom pom ntsej muag pom ntsej muag na. Tau hnub no ces haj yam thaij zoo. Tua, thaij pom tua. Peb tsuas khi tes ua nam xwb ces lam thaij no na. Peb tsuas khi tes ua nam xwb tsis khi tes sib yuav na, peb tsuas khi tes ua nam xwb na. Koj ua ib no ces koj ua yog tias lam caj thaum wb los txog ntua qhov no na. Los txog ntua qhov no ces ntog rau pooj ntag. Qhov no mas lawv hais xwb. Nyob huv, nyob huv. Tsis laib puag yog. Thov, koj hais cas no? Koj noj tais koj noj diav? Kuv tsis noj tais kuv tsis noj diav. Koj noj dab tsi os? Kuv noj mov. Koj noj li cas mas noj mov na? Kuv ua li koj li yog noj. Thov ncauj noj ne. Koj tsis yog noj na. Tsis noj tsuas koj paub tias ib tag kis no tau noj tshais tsis tshais. Saib peb tug no ces peb tug neeg tuag tshaib. Peb tug no ces no na, cov neeg nquag na, noj mov thaum 12 moos na. Yog tsis noj lawv tshaib plaj na. Tshuaj los yawg no kua txob los? Kua txob los? Kua txob me. Tag kis no peb cov tuaj movie no maj maj ua movie tsis tau noj tshais na, ces yog li ntawd ces tham no twb yog tav su mas noj tshais, peb cov movie mas khwv mus no, noj qhiav thiab, noj taub thiab, noj no, peb tua nam rau nej saib ces peb ces noj qhiav noj mov na. Ua lawv hais muab nyiaj ua YouTube tas ces noj li no na. Peb ces peb saib ces peb nquag thaj ces peb ces sawv los peb noj qhiav no na. Teb tig los kuv muag poob nkaus. Tig lawm. Ua lawv saib kawg li. Lawv ua quaj mas khwv. Thaij nam los saib kawg na. Nyob no ces tsaus tsaus. Nkag hauv tsheb ob peb lwm li as. Thaij nam los zem kawg na. Tuav tes mas los tom koj los cas tsis tuav tes. Tuav. Tsis tuav tes los. Tuav tes li kws mas. Kav liam. Ntsia lawm, ib ob peb ntsia lawm. Txhob qw lawm, ib ob peb los tsis tau tom no. Nqe liag, nqe liag, nej puas nyob tsev? Nyob tom rooj no tawm tuaj. Ua no eb dab tsi na? Peb thaij nam tus hluas nraug tuaj tham tus hluas nkauj hnav tsho dub tom zoo zoo ces nws ho tsis yuav na, nws ho los yuav tus hnav lub ris ntawm no na, mas tus hluas nkauj txawm quaj quaj na. Nim no peb thaij nam tav su ces peb los noj su na. Nim no mas ntshe twb Ces no ua xej xov lawm na, ces wb tseem hu nkauj daws txoj kev nyuaj siab nyuaj ntsws, daws txoj kev no ua luag hais tias kom hnub tshab ntev ntev no na. Noj mov tas pem lom zem tiag tiag lawm. Yog li koj ces kav tsij los wb noj mov, noj mov tuag tuag koj nam. Es koj yuav hu karaoke ces wb mam hu ua no. Npawg Npawg, koj puas kuj tag nrhiav koj tsis pom li na, tau tawm, pab noj mov. Noj mov los. Los kiag ntawm no wb noj mov los. Noj mov los. Tau ntuav tes yom. Yam uas tuaj pem tsev tuaj tsis muaj dab tsi kov. Tsis yog, los pem wb hu nkauj pem los xwb. Tsis muaj dab tsi kov. Tsis muaj. Tsis muaj ces lawv noj mov ua koj dag, koj tus npawg koj kuv ntsia koj ntsej muag paub tias dab tsi na yog thiaj qab los. Qhov no kuv tha xwb. Niag Npawg Tooj, no kuv poj niam es koj txhob tuaj tom no es kuv tuaj tom no. Koj tuaj kiag no, kuv no yog kuv poj niam, kuv tsis kam koj tuaj tom kuv poj niam. No peb thaij nam yuav tsaus ntuj ces tau tso thaij rau tus tij los tus aib no ib qho me ces peb yuav mus tsev na. Hnub no mas los nag xauv npo xwb na. Coj kiag ces coj kiag los nkag kiag lub ntawm ko xwb mog. Nkag hauv nab xwb mas. Ntuj mas los los nag kawg no. Hnub no ntuj los nag ces tu li tsis zoo thaij nam li. Koj cia li hais tias koj tuaj os no ces kuv tias kuv tuaj nrog koj tham ib me chim no ces koj tias koj tuaj koj tuaj no koj tias tuaj nrog kuv pw los no mog. Ces koj tias tuaj dab tsi na ces nws tias ua no ces koj tias los no ces koj cab kiag txais na. Ntxiv koj yog hluas nkauj haib tsawv ces koj tias tuaj nrog kuv pw los ces cab kiag mus nws aw lawm. Tuaj nrog kuv pw los no ces nws tias aw no ces koj cab loo txais lawm. Koj tsis txog tom ntej. Tub koj tab tom tham tab qoob ko, tsis qoob ko na. Tam no ces yog npaj li hnab qab ncaws yuav los mus tsev na. Thaij kom laib kiag ib qho me rau kwv tij pem no xwb ces. Kuv tuaj nrog koj ua no na. Yog mas.